Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Dios sigui bendiciona tur nos fiel oyentenan riba e precioso dia aki. Sé cu pa bo e dia ta cabando, pa otro ta cuminsando, otro ta meimei di dje. Dios bendiciona bo ricamente y ata nos akinan un bia mas cu e Palabra di Dios cu bo tin den bo cas, den bo curason. Bo ta permiti e Palabra di Dios drenta. Nos ta sigui ku e e mensahe di evangelionan. Awe nos ta bai bèk atras pasobra nos a salta maña e remarke, nos a salta algun versíkulo. Dus nos ta bai bèk na esakinan. Nos ta kuminsá awe na Lukas seis diesdos, e elekshon, e skohementu di Hesus ku el a skohe su diesdos apòstelnan. Nos a wak den Mateo i den Markos, pero nos no a lesa den Lukas seis i nos ta bai lesa esei tambe. Su intencion ta pa lesa tur e cuatro evangelionan aki hunto, bo ta scuchele, bo ta lesele, bo ta ricibi e palabra di Señor. Y despues nos ta wak tambe e mision di Jesus dosnan cu nos no a lesa den tur evangelionan, nos ta bay haci esakinan y despues nos lo sigui caminda nos a keda. Pues prepara bay bo curason, ta mei ora so, nos ta toca un alabansa y despues nos bin bek cu bo den e palabra di Señor. Maria fue a la tumba de Jesucristo. Al llegar allí no le encontró. Un ángel le dijo, sé a quien tú buscas. Pero Jesús resucitó, le oyó decir. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está, Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está, Jesús siempre vivirá. E tumba, e graf ta bashí. Esa e diferencia entre Dios cu nos ta sirbi, Dios cu mi ta sirbi y e otronan. Si bo bay na e tumba di Mohamed, no Mohamed Ali cu e bringador ey, pero e esun cu e moslimnan ta adora, bo ta haña yin weso den nan por ta garna tira. Pero den e tumba di Jesus aya na Jerusalem, ni su tumba, fiel a fiyeso, esaki ta temporal. Ya, esaki ta tres dia solo el a keda ei den nan. Si bo bai e tumba di José di Arimatea, kaminda Jesus a drumi tres dia ei, lo ta bashí. Kualke tumba di esun di e mormonnan, kome atrobe? Mi ta kòrda su nòmber. John Smith? John Smith. Si bo bai nan, tambe bo ta haña su wesunan, pasobra e resusitá, e tin poder, e ta Dios. Hare Krishna, tur eseinan, esunnan ku ta sirbi Dios ku misa kuantu man. Tempu di Covid nan a bin ku loder, bo ta mira na India ku loder asin ku tur e basha nan na laman, so nan ke men ta kuantu mi tin e Dios ku ko den kas anto tòg tur e kosnan ke a pasa, awèl nan a tira afó bon kos, Covid ta tòg un bon kos kuné. Pero nos Cristo a resucita. Nos Dios ta bibu. Jesus ta bibu. Ta esei nos ta sirbié. Nos sirbi un Dios morto. Nos sirbi un Dios cu tin wowo pero no ta mira, e tin nanishi en por hole, e tin boca pero en por papia, e tin orea pero en por scucha. Mi Dios ta mira mi. E ta mira mi awoki. E ta mirando bo awoki. Mi Dios ta scucha mi. E Dios ei ta pendiente pa bo, e ke skucha bo, skucha bo, mira bo. Si, si bo don kita. P'esei mi ta sirbié. E ta grandi i e ta poderoso. Hopi hende ta bai Israel. Mi tambe lo ke bai un dia bai Cairo. No bai buska ningun kos spiritual. No no bai den e graf di José de Arimatea òf e graf ku nan ta bisa ku ta di José de Arimatea bai emoshoná bai buska un spiritu santu òf algu den nan. No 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 esei no t'ei. Kualkier lugá ku nan inboká e nòmber di Hesus, Dios t'ei. Pero mi ke bai tòg pa e kos históriko. Mi gusta historia. Anto lo mi ke wak e seru di Gólgota kaminda Hesus a kana. Mi ke wak kaminda nan a a a a e su tele. Mi ke wak e graf di hende ku ta fia ei pa historia. Mi gusta historia. Pero lo mi bai Israel bai buska poder. Ya, pasobra Cristo Hesus ta kaminda aba bo kurason p'e. E momento ki bai bo kurason pa Hesus, bo pidi pordon, e ta drenta. E ta tur kaminda. Pero bo por sintié den bo tambe. El a permití nos. Lo mi manda un otro Konsolador ku lo ta ku nos, esta rondó di nos, e t'ei, su misericordia t'ei, e mes t'ei, i lo e ta den bo e momento ku bai bo kurason p'e. Ban sigui ku e tema den Lukas seis, 12. Nos ta wak kon Hesus a skohe e diesdosnan. Manera mi a bisa kaba, nos ta mira esaki den Mateo i Markos, Markos dies, Mateo, Mateo dies i Markos tres, pero nos a lubida di lesa Lukas seis i nos ta bai lesa awor aki. Lukas seis, 12 te ku 16. Dios Tata, Bo ta grandi i todopoderoso, Bo ta altísimo, Bo ta omnipotente, Bo tin tur poder. Bo ta omnisiente, bo sa tur kos. Bo ta omnipresente, bo ta tur kaminda na e mesun momento. Bo ta akinan huntu ku nos den e grabashon aki i bo ta aya na Kòrsou ku esun ku ta skuchando, esun na Bonaire ki unda ku por ta skuchando Dios t'ei. Señor glorifica bo mes di manera special. Spiritu Santo toca, bendiciona, Señor, cada un cu ta scuchando. Si tin enfermedad, segun e palabra ta sali, enfermedad ta bay. Si tin depresividad, segun e palabra ta sali, tur demonio ta laga los y bay. E bendicion di Dios ta drenta bo bida, bo cas, bo hogar. Y bo ta keda liber, bo ta keda bendiciona. Señor, halsa bo rostro riba cada un cu ta scuchando e momento aki y bo paz y misericordia alkansá kada unu. Mi ta deklará esaki den nòmber di Hesus. Danki Dios, bo palabra ta wòrdu eksponé, abo glorifiká bo mes manera speshal. Amèn. Lukas seis, 12 ta bisa asina aki. I a sosodé den e dianan ei ku el a subi bai riba seru pa hasi orashon, i el a pasa henter anochi den orashon na Dios. I ora dia a habri, el a yama su disipelnan serka dje, I e skohe 12 di nan, kendenan tambe el a yama apòstel. Un detaye akinan ku Lukas ta duna nos ku Mateo ku Markos ta duna nos, ku el a subi bai riba e seru bai hasi orashon i el a pasa henter anochi hasiendo orashon. Pues, si Hesukristu ku ta Yu di Dios, Hesukristu ku ta Dios, pero ku a bin aki riba tera i e no usa su poder di Dios, e ta Dios. E no usa su poder di Dios. Bo aki, ora nan a bin ku e Hesus, Ku soldá ku eseinan ku Hudas ku a traishon'é, i Pedro a saka e spada kita e orea di un di e soldánan, e kabes e keda kita pero e no ta bringa bon. Hesus guna, Stòp, kiko bo ta hasiendo aki? Bo no ta kere mi tin e poder pa pidi awor aki i angelnan lo bringa pa mi? Pasobra e ta Dios, pero e no usa su poder komo Dios. Su dependensia ta ta di Spiritu Santu i ta hasi orashon n'e Tata Selestial, pasobra el bin mustra nos ku e promé Adam ku el a traha ku a fay'é, ku si nos por sirbi Dios, ku ta Adam a faya, ku Dios no a duna un tarea difísil, Dios ta pidi nos algu ku nos por hasi. Ta p'esei el a bin akinan, el a sigui e kaminda natural, nase for di Maria, biba komo mucha pa tur e añanan i 30 aña promé ku e kuminsá ku su ministerio, i komo ser humano el a kuminsá su ministerio, Bou di unshon i poder di Spiritu Santu. Dus akinan tambe ta orando na Dios, promé el a skohe e diesdosnan ku lo a bai tin e gran responsabilidat di lanta e obra òf sigui ku e obra di Señor. 14. Simon, kende el a yama Pedro tambe, i su ruman Andres, i Santiago, i Juan. I Felipe i Bartolomé i Mateo i Tomas, Santiago, yu hòmber di Alfeo, i Simon, kende tabata wòrdu yamá Zelote. Hudas, yu hòmber di Santiago, i Hudas Iskariòt, kende a traishon, kende a bira un traidó. Amèn. Aki nos ta mira meskos ku nos a wak kaba den Mateo dies i Markos tres, kon el a skohe su diesdos apòstelnan pa ta kuné pa e invertí den nan i nan despues bai invertí den otronan i multipliká e obra presioso di Señor aki. Amèn. Laga nos wak tambe dos teksto mas ku nos a salta. Ta den Mateo dies, versíkulo sinku te ku diesinku. Kaminda nos ta wak e mishon dje diesdosnan. Nos a lesa e kaba den Lukas nuebe, pero di un manera òf otro nos a salta e Mateo sinku aki. Mateo dies, versíkulo sinku te ku diesinku. Ban kuminsá lesa Mateo dies, versíkulo sinku. E diesdosnan aki Hesus a manda despues ku el a duna nan instrukshon, bisando, No kohe e kaminda di e paganonan, i no drenta ningun stat di e samaritanonan. Amèn. Hesus a bin pa tur hende, pero primeramente el a bin pa e pueblo israelita. Ya, nan a tin e privilegio Tin diferente motibu. Nan a tin e privilegio di skucha promé e evangelio. E ta bisa ku nan no bai pa kaminda di paganonan. Paganonan ta hendenan ku no ta hudiu. Nos a kustumá den nos religion ku pagano ta un hende ku no ta bai misa. Ya. Pero pagano no ta un hende ku no ta bai misa. Pagano ta un hende ku no ta hudiu. Anto e siudat di samaritano. Samaritanonan ta. Hudiunan ku den pasado a meskla ku hendenan ku no ta hudiu. Dios duna, Dios a duna su pueblo hudiu bai tempu di lei ku nan tin mag meskla ku otro nashonnan. Si bo spiritualis'é pa ku iglesia, iglesia no tin mag meskla. Ya, iglesia mantené su mes puru. Anto tin hudiunan ku a meskla ku samaritanonan i nan ta biba na Samaria. Esei ta henter un historia ku nos por konta i Hesus ta instruí nan no bai pa e paganonan ni tampoko e samaritanonan. Den komienso di evangelio e hudiunan ta tin e privilegio di promé risibí evangelio i despues lo a sigui bai. E disipelnan a komete esaki un tiki robes pero despues Dios ta korigí esaki. Versíkulo seis. Ma mas bien, bai serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel. Amèn. Di dos lugá ku dikon Hesus ta bisa bai na israelitanan pasobra nan ta e pueblo ku Dios a skohe ya pa trese evangelio, nan ta e pueblo ku a sufri pa trese evangelio. Dus nan tin e privilegio di a risibí primeramente e evangelio, bon notisia. Di dos, e idea di Dios tabata ta ora el a yama Abraham, for di kua e pueblo Israel a sali, a wòrdu formá, e idea ta ta di prepará un pueblo, ta p'esei el a duna nan e lei, el a siña nan, el a instruí nan, el a separá nan for di otro nashonnan, pa prepará un pueblo, pa un pueblo separá, diferente, pa mundu por mira ku e pueblo ei ta un Dios diferente, prepará nan i pa medio di e pueblo israelita Dios kier alkansá mundu. Dus nan ta konosé Dios kaba. Nan a tin e lei, nan nan ta e pueblo ku a kana bou dje nubia i e kandela, dus nan ta konosé Dios kaba. Solamente awor aki nan mester a rekonosé Hesus komo e Mesias, apseptá e evangelio, e bon notisia, pasobra lei tabata temporal. Tòg tiene ke mantené lei, mi ta komprendé nan, ni hudiunan ta por mantené, i abo ta pretendé di ta hudiu awor ke ke mantené lei. Ma oke, kada ken ku nan lokura. Anto lei ta temporal, wardando Hesus dama su sanger, e pordon di piká, pa e pueblo grandi aki di miyones di hende lo a bai eksparsí e evangelio. Esei ta e plan di Señor. Hendenan ku konosé Dios kaba, lo el a ekipá nan pa bai sakudí mundu. Fe nan kaba na kuminsá faya Dios. I Dios ta bisa nan, Bai na e hudiunan primeramente, amèn, i bisa nan e Reino di shelu a yega serka, e lokual ku boso a spera p'e tantu tempu, por fin e momento a yega. Nos a sigui lesa bai, Dios a duna nan e e kontenido di nan trabou, e mishon. I segun ku boso ta bai. prediká bisando, E Reino di shelu ta serka. Kura hende malu, lanta hende for di morto, hasi leproso bira limpi, saka demoño. Esei ta evangelio. E Reino di shelu a yega serka. Nos no ta bai ningun kaminda, ningun kas bai propagá un religion òf bai propagá un denominashon. Si nos ta hasi esei nos ta pèrdè strei nòrt. Nos ta propagá propagá Jesucristo. Nos ta propagá e Reino di shelu. E Reino di shelu a yega serka. Esei Juan Bautista a prediká su promé mensahe promé ku Hesus. E a bai habri kaminda pa Hesus. El a bisa, E Reino di shelu a yega serka. A yega e momento. Dios a desendé pa atendé ku humanidat. Ora Hesus a kuminsá prediká, e tambe a kuminsá prediká, E Reino di shelu a yega serka. El a yama su diesdos apòstelnan, el a manda nan bai prediká. Kina mester a bisa? E Reino di shelu a yega serka. Dios Tata, Yu, Spiritu Santu a desendé. Bo por drenta e Reino aki spiritual, bo por ta den e ambiente huntu ku nan, bo por ta un ku nan e momento ku bo habri bo kurason. E Evangelio ta poder. Sana hendenan morto, limpia lepro, sana hendenan morto, sana hendenan malu, limpia leproso, lanta mortonan, saka for de demoño. Por nada bañ'é, dun'é por nada. Awendia bo ta mira kon a komersialisá evangelio hasi un kos di kueba i ladron, pero ta esei ta intenshon di Señor. Amen. Esaki ta e kontenido di evangelio. Bo ta mira yun religion einan pero pa propagá e palabra di Dios, e evangelio. Versíkulo nuebe sigui bai. No buska oro ni plata, ni koper pa hiba den boso faha, ni saku pa biaha kuné, ni dos túnika, ni sandalia, ni garoti, pasobra e trahadó ta digno di su mantenshon. E trahadó ta digno di su salario, di su alimento, di su mantenshon. Amen. Evangelio ta gratis, nos ta propag'é gratis, pero esnan ku ta anunsiá evangelio ta biba di evangelio. Esei Dios a stipul'é. Tin hende a kritiká pastornan ku nan ta haña salario di iglesia, si ta normal, ta ken lo mantené nan? Esnan ku no konosé Dios, nan a dediká nan bida, laga tur kos pa propagá evangelio. Ami ta un eksepshon te ainda, un dia lo mi tin ku bai hasi esaki tambe, ku ta traha den sekular. Pero ta dos trabou bo ta traha masha duru mes. Ideal ta bo tempu kompleto propagando evangelio. Anto esun ku ta prediká evangelio mester biba di evangelio. Awa tin hendenan ku a bira riku predikando evangelio. No ta esei tampoko Dios tabata ke. Dios ta prosperá nos. Dios ta prosperá esun ku ta skucha i Dios ta prosperá esun ku ta prediká. Amen. Anto nos ta usa e sèn èkstra si Dios duna tin iglesia tin bèrdè bendishoná, nan tin hopi, bo ta yuda pobernan, bo ta lanta kas di huérfanonan. Amen. Esnan e ora iglesia tin e forsa pa hasi esaki. Ta parti di evangelio. Nos ta sigui lesa bai. E ta sigui bisa na Djesun. I den kualke stat òf pueblito ku boso drenta, buska pa haña sa ta ken ta digno den dje. I keda einan te ora boso bai. Amen. Dus, ora e momento, Dios ta bisa nan akinan, Hesus ta bisa nan akinan, lo tin hende den e kada stat ku lo risibí boso, nan ta digno di risibí mi miserikordia, mi bendishon. Dios lo prosperá nan. Keda einan trankil, mi ta zòrg pa boso, mi ta zòrg pa boso tin un kas, boso tin alimento. Dios mes ta zòrg. Nos ta dis hiba su palabra, laga tur kos atras, famia, etcetera, pa bai hiba e palabra di Señor, pues na su lugá Dios ta kuida di su obreronan, di su ministernan ke saka. Ke ta sigui bisa? I ora boso drenta e kas, salud'é. I si e kas ta digno, laga boso pas bin riba dje. E pas di Dios den kada hogar Digno awe mahinta ricibi e paz di Dios. Señor halsa su rostro riba bo bida y e paz y misericordia di Dios alcansa bo e momento aki. Bo wordo bendiciona e momento aki den nomber di Jesus. Ma si e no ta digno, laga boso paz bolbe cerca boso. I ken ku keda sin risibí boso, ni paga tinu na boso palabranan, ora boso sali bai for di e kas ei òf e stat ei, sakudí e stòf kita for di boso pia. Sakudí e stòf kita for di boso pia. Esei ta papia di huisio. Esei ta bisa, Bo a skucha e palabra. Esei ta bisa, Bo sa. Esei ta bisa ku bo a skucha ku e Reino di Dios a yega serka. Esei ta bisa ku bo sa e kaminda. I si bo no apsept'el, ta riba bo propio konsenshi e konsekuensia ta keda. Amen. 15. Di bèrdat mi ta bisa boso ku den e dia di huisio lo ta mas tolerabel tolerabel pa tera di Sodoma i Gomora ku pa e stat ei. Amen. I nos tur sa ke a pasa ku e tera di Sodoma i Gomora, Sodoma, Sodoma, Sodoma i Gomora, nos tur sa ke a pasa kuné, no solamente ku nan tabata promové e kasamentu, bibamentu, fornikashon, adulterio, nan tabata promové tambe e kasamentu i bibamentu di esnan di mesun sekso, i aparte di esei e e depravadidat ku ta tin públikamente, públikamente nan ta violá hende. So, ora e dos angelnan a drenta pa saka Lòt i su famia for dje nan, nan henter e pueblo a bini na kas di Lòt bati na porta. Dus, públikamente nan tabata kita e derecho di otronan. Nan di ku, nan di ku Lòt, Saka e hòmbernan afó pa nos tin kontakto íntimo ku nan. Henter e pueblo. Dus, anto esei Dios a kastigá. Dios a manda swafel i kandela i a kima tur. Un morto teribel. I Dios lo bisa, Esunnan ku no risibí e mensahe aki, no habri nan kurason, lo teribel pa nan. Nan lo bai pèrdí. I pa esunnan di Sodoma i Gomorra lo ta mas tolerabel ku esunnan aki ku no a risibí e evangelio. Pasobra Sodoma i Gomorra, Hesus su sanger no a drama ainda. Awor, aki nos tin Spiritu Santu ku ta disponibel pa tur hende ku ta komensé di huisio, di piká i di hustisia. Nos tin Spiritu Santu ku ta pone fe den bo. Bo tin mas oportunidat i tòg bo no kere, wèl, Lo ta algu teribel pa esunnan ku no apseptá Kristu Hesus. Ami si apsept'é, so mi stim'é, si el a toká mi i mi ke sigui kuné. Ban wak tambe den Markos, Markos seis, versíkulo shete. Markos seis, shete ta papia di mesun kos. I el a yama e diesdosnan serka dje i a kuminsá manda nan bai dos dos. I e tabata duna nan outoridat riba e spiritunan impuru. Dos dos. Beibel a bisa den testimonio di mínimo dos òf tres algu ta wòrdu stablesé. Dos testigu, dos testimonio. Dus, nan ta bai pa prediká evangelio. Dios manda nos, Dios manda nos pa gana e almanan, pero nos no ta responsabel pa e e almanan kombertí. Nos no por kombertí e almanan. E persona tin ku habri su kurason, Spiritu Santu ta kombensé nan. Anto, si bo no ke skucha, tin dos testigu ku a prediká bo, bo ta testigu ku a prediká bo e palabra di Señor. Manda nan dos dos bai prediká e palabra di Señor. E duna outoridat riba tur spiritunan malu. I el a ordená nan pa no hiba nada pa na kaminda sino solamente un garoti, nada di pan, ni saku, ni plaka den nan faha. Ma pa nan bisti sandalia, i el a bisa nan tambe, No bisti dos túnika riba otro. I el a bisa nan, Unda ku boso drenta un kas, keda einan te ora ku boso sali for di e lugá ei. I si kualker. I si kualke lugá no risibí boso ni tende na boso, ora boso sali bai for di einan, sakudí e stòf kita for di boso plan di pia komo un testimonio kontra nan. I nan a bai i a prediká ku hende mester repentí. I nan saka hopi demoño i a hunta hopi hende malu ku zeta i a kura nan. Amen. Mi no kere bisa nan, nan a bai, nan a prediká i ku hende nan mester repentí. I nan saka for di demonio. Esei ta e evangelio, esei ta e reino di Dios, prediká salbashon, saka for demonio. Amen, kambionan den bida di e hendenan ei. Na spañol ta bisa echaban fuera muchos demonios. Den ta ungi ku aseite, ungi ku zeta enfermonan i ora pa nan i nan ta wòrdu saná. Ta esei ta e evangelio di Dios. Amen. Dios ta akudí na nos nesesidat. Ke tu bai Dios ta sana. Ke tu bai Dios ta libertá. Demoño ta un kos real. Si bo no tin Dios i nunka bo sa Kristu Hesus, e chèns 99.9% ta ku bo tin un òf mas demoño den bo. Depende ki maldat bo ta hasi, amen, den bo bida, si bo ta hasidó di bruha, si bo ta un prostituta, un ladron, un ku ta usa droga, etcetera. Depende ku mas profundo bo bai den piká, bo tin mas pichon den bo. Nos tur, mi tambe tin pichon den mi, pero ora mi a bini na Kristu Hesus, Hesus a saka e pichonnan aki, e demoñonan aki, el a saka nan afó, el a hasi mi un persona liber. Ya. E tempu a avansá, Dios stima bo, kòrda. Bo por haña tur e mensahenan aki bèk i esnan ku nos a prediká kaba tambe riba nos página di YouTube ku ta MMM Bonaire. Bo ta bai riba nan, bo ta bai den playlist i bo ta mira programa radial i nan bo ta haña tur e mensahenan aki. Tin otro mensahenan tambe grabá ku bo ta mira nos tambe den iglesia kesenan, pero esakinan bo ta haña tur na MMM Bonaire, bai den playlist i skohe programa radial i nan nan tur ta butá. Tambe si bo tin pregunta, bo tin orashon, bo tin kualke remarke pa nos, e ta bon bini, manda bo whatsapp na e telefòn 795 14 94, 795 14 94. Si ta for Kòrsou bo ta yama ta mesun kos tambe no? Un mester bo ta plus 599? Sí, plus 599. Plus 599. 795 1494 i nos ta haña bo mensahe, nos ta haña bo remarke, nos ta haña bo feedback òf bo petishon pa orashon. Aki na Boneiru nos tin gruponan di orashon, nos tin tres grupo di orashon. Si bo mester orashon na bo kas, pa hasi bo kas liber, yama nos libremente, nos ta bai hasi orashon na bo kas. Dios bendishoná bo rikamente tur djaluna, tur djaweps aki na Bos di Boneiru ku e programa E Kaminda i e Bèrdat. Amigo, si no has conocido a Cristo, acéptalo, no esperes pues tarde será. No digas, lo dejaré para mañana. No esperes que él mismo te diga, es tarde ya. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. No está la piedra movida fue, la tumba vacía está. Jesús resucitó. No está a la muerte él venció, a la diestra del Padre está. Jesús siempre vivirá. Jesús, Jesús siempre vivirá. Jesús, mi Jesús siempre vivirá. Esaki ta e programa E Kaminda i e Bèrdat presentá pa Iglesia Pentekostes di Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.